Ekki þykki mér að há æru verðu í götunum menn séu æskilegir fyrir þá nýju ímynd sem við í miðborgarstjórninum ásk eftir. Takk fyrir að bjarga borginni minni frímann. En það mjög, mjög miður að horfa á krót sem þetta fallin hallan í frængerði. Óli minn. Ok, kom á tjámið. Það okkur öllum lífsnöðsinn að geta átt í helbrigðum samskiptum diplomatískra andansjóra úr færeyskum frængerði. Já, það má mér sanni segja að við höfum málað bæinn auðan. Munið unga fólk, ætið skal bera virðingu fyrir 19. aldar götumynd sem og grænum gildum.